Yawng hkra hte Madu Yesu Hkristu hta a lu kabu gara ai nhtoi rai u ga ngu na shawng nnan tsun mayu ai. Rai yang, ndai video clip gaw ramma ni a matu re. Ya gade nna yang Valentine Day ma du wa sa na, rai yang gaw ramma ni hpe grai tsawra ai majaw, tsun shadum mayu ai. Anhte gaw Hkristan ramma ni gaw gara hku sak hkrung hkawm sa ra ai ngu ai hpe kaji mi tsun jahta yu ga ngu na tsun mayu ai. Rai yang gaw, shawng nnan kanau sha ramma ni hpe tsun mayu ai lam gaw, anhte ramma ni gaw akyu n hpyi shi yang n mai sha ai. Rai yang, ndai akyu n hpyi shi yang n mai sha ai ngu tsun wa ai hkying ten hta, anhte ni myit na re, galoi ma akyu hpyi na sha she dai yang e, dai gaw tsun n ra gaw, sha sha yang ma, hpa sha yang ma, hkawk soi sha yang ma, akyu hpyi na she sha nga yang nga na, anhte myit na re. Yang ya, ngai tsun mayu ai, akyu n hpyi shi yang n mai sha ai, ngu gaw, ngai ma, shara mi kaw na na lu wa ai, ndai ga shadawn langai hpe grai ra ai majaw, ndai ga si hpe grai alang ang tsun ai. Yang ndai ga si gaw, grau na byin wa i, ngu yang, kalang mi class langai kaw, shanhte ni jahta hkat ai da. Ramma ni na class langai kaw i, ramma ni Hkristan ramma langai kaw ahkyak di gaw hpa i, ngu tsun wa shaloi, nkau mi gaw, bungli lu ai, lu na matu gaw ahkyak dik ai, makam masham ngang na matu ma ahkyak dik ai, kanu kawa ni hpe hkungga lara na ma ahkyak dik ai, nga na tsun ai. Dai shaloi, marai langai gaw rawt tsun ai hku rai nga, ya, tsawra ai manaw manang ni tsun ai yawng ahkyak ai, dai gaw langai mi ahkyak dik ai gaw, anhte ramma ni gaw akyu n hpyi shi yang n mai sha ai, ngu na tsun dat ai da. Dai shaloi, dai ahkan kaw na manang ni gaw mani sai hku rai nga, sha e, ndai gaw ahti hka ahtet, anhte ni lusha sha shagu akyu hpyi ai sha re, nkau mi nga yang, hka lu yang pyi naw akyu hpyi ai share nga, nang gaw hpa baw ya she akyu n hpyi na n mai sha ngu gaw, ngu na tsun ai shaloi, shi gaw tsun ai, dai akyu n hpyi shi na n mai sha ai, ngu ai gaw, lusha sha n re, madung tsun yu ai gaw, anhte Hkristan ramma ni ngu ai gaw, Karai Kasang a man, shawa a man hta hkungran ga shaka kyu n hpyi shi yang, arau n mai nga sha ai, ngu ai lam re. Ndai gaw anhte Hkristan ramma ni a matu grai ahkyak dik ai lam rai nga ai. Tinang hkum tinang manu shadan ai lam re. Ndai hku tsun dat rai nna, akyu n hpyi shi yang, rau sha dat ai ni hpe yu kaji na matu tsun ai n re. Anhte Hkristan ramma langai hkrai gaw, akyu n hpyi shi yang n mai sha ai. Hpa majaw ndai lam ni pru wa a ta, ngu yang, Chyum laika kaw tsun da ai, Timohti kaw shakawn dat ai laika 1, daw kaba 4, kaji 12 kaw, na a rang rang prat e, nang hpe kadai mung n shatan u ga, tsun ai ga hte mung, arawn alai hte mung, tsawra ai hte mung, kamsham nna chyoi pra ai hte mung, kamsham ai ni a matu mara kasi kamang tai nga u, nga nna, anhte tsun shaga ai lam hta, arawn alai hta, anhte ni tsawra myit madun ai lam hta, anhte a makamsham lam hta, anhte a hkumhkrang myit chyoi pra ai lam hta, anhte gaw kasi kaja madun lu ai ramma ni tai hkra shakut nga ra ai. Yang gaw ramma ni re ai majaw, anhte gaw trend kaw grai hkan ai, trend kaw lu hkan hkra mung shakut ra ai. Rai timung, ya anhte myit tsang hpa gaw ramma ni law malawng, sya sayama ni kaw na hkut i, ndai n-gup ga kaw na pru gaw, tami yi za nga hte gaw, shanhte gaw nga sha chyalu rai sai gaw, living together rai sai gaw, nga na, anhte ni a makau grup yin hta, ndai lam yan ni hpe hpa zawn n nawn, ahpa atang rai na, galoi mung byin nga sai zawn, anhte ni tsun ai. Dai gaw, anhte Hkristan ramma ni a matu hkrit hpa, challenge grai kaba ai lam langai re. Anhte Hkristan ramma ni a matu gaw, dai trend kaw anhte ni n hkan dyep ai majaw, masha ni a yu kaji ai hkrum na nga yang mung, dai kaw gaw anhte ni masha ni yu kaji hkrum la ga. Hpa majaw, anhte a myit, anhte a hkumhkrang hpe anhte ni shachyoi shapra nna gaw, anhte a lit re. Anhte Hkristan ramma ni gaw akyu n hpyi shi yang, n mai sha ai. Dai re majaw, akyu n hpyi shi yang sha na matu myit taw ai ni, anhte ni dai myit dai lam hpe tawn da kau ga. Akyu n hpyi shi yang, n sha hkrup hka mung, tinang a myit, tinang a hkumhkrang hpe shachyoi shapra hkang zing lu ai ramma ni tai rai nna, Karai Kasang jaw da nga ai, grai manu dan ai, ndai ramma ahkying aten hpe Karai Kasang a matu anhte ni ap nawng ga, ngu na i, ndaram hte ni ramma ni hpe n-gun jaw mayu hku re, yumhkra hte mung Karai Kasang ra ai Hkristan ramma tai hkra, anhte ni jawm shakaw shaja sa wa ga.